Y un seccion cu interes cu ta sigui crece cerca nos hende muher ta interes pa siña mas di kico pasa e momento di sali embarasa por te ora cu e baby mes t'ey. Trend Alert Bonus Tip. Baby Love Aruba ta educa e mama den espera y tambe ta enfoca riba nutricion y cuido di un mama despues di parto. Awe mi kier bai toca e tema di comemento. Den comienso di embaraso, hopi bia un mama ta pasa den un proceso hopi fastioso. E proceso aki ta esun caminda cu e mama ta haña mariamento, sacamento, e tin gana di come cosnan den comienso tambe ora. Anto e mester realisa cu e importante ta pa compronde tambe e dicon. Ora bo ta na estado, e baby ta mitar dje mama, mitar dje tata, esey ta forma e baby. Awo e curpa dje mama no ta custumbra cu e parti dje tata. Esei ta nifiká e ora ku e kurpo tin ku adaptá na un baby ku ta di mama i tata e ora. Adaptando na esei ta pone ku e hormonasnan ta kambia henter e sistema. E leuk ta ku e mama ta hari mas lihé, pero e mama ta rabia mas lihé, e mama ta yora mas lihé. Tin dianan ku e mama tin un mal bèns tambe e ora, e no ke wak ningun hende. Ta un proseso natural. Mesun kos ku esei tambe ora ta e parti di e komementu. E ta haña ku gevoel ku e no por kome nada, manera e lanta mainta ya e ke saka, anto esei ta keda henter dia. Un hende ku no ta na estado tin ku kome tres biaha pa dia. Kòrda bon, tres biaha. Awor, si bo ta na estado ta importante pa tusendor bo kome algu chikitu tambe, algu light tambe e ora. Una bes ku bo tin e gana di saka konstantemente, awa no ta yuda. Es mas, abo ta na bo mas gana di saka tambe e ora. Dus ta konsehá bo e ora pa wak kiko bo ta kustumbrá, pero ku bebe kosnan light tambe e ora pa yuda bo tambe pa bo tin algu riba bo stoma. Bo tin ku zòrg bo tin algu riba bo stoma, pasobra ku e stoma ta traha un zür mas frekuentemente, anto si no tin nada, no tin kuminda e ora, e zür ta bira mas hopi, ta na bo kimamentu i gana di saka tambe e ora. Un tip hopi importante, Cuida bo curpa. Tene cuenta cu si abo cuida bo curpa, bo ta zorg tambe pa bo baby tambe por wordo cuida, anto bo e por desaroya positivamente durante henter e embarazo pa tur cos bay bon. Baby Love Aruba ta situa na Caya Sir Maletias, Bushiri, of yama nan libremente na 566 5888 pa mas info.